No nii, tere. Jälle ma pean seda tegema sõidu ajal, tead. Aga vahet ei ole. Sellepärast, et ma otsustasin niimoodi, et ma jõuan koju, siis ma pühendan ennast naisele tervenisti kuni pühapäevani. Et koju jõuan, siis laadin ülesse ka selle, mis ma praegu teen. Ja siis lükkan neti ka välja. Homme võibolla korra vahepeal lähen neti, siis mul äkki on vaja, ma lähen homme pealinna. Aga lihtsalt, et praegu kui ma sõidan, siis ma saan seda ju üksiti rääkida. Numero üks ma räägin kõigepealt sellest, mis on halb. Halb on see, et ajakirjanikel puudub igasugune taktitunne, te saate aru küll, millest ma räägin. See on ikka üle igasuguse võlli, see nii nõme, et rohkem nõme ei annagi olla üldse. Aga okei, jätame selle teema sinna paika, ärme me anname sellele teemale aulu. Ja. Aga muidugi, vaat näed, siis kui rallit ei ole, tead, kõigil on aega küll, siis mõeldakse igast toredad asju välja. Tead. Daniel tegi siin vägeva värgi numero üks. Tegi ikka sellise viimka, et ma ei tea, mis teised mõtlesid. Ma mõtlesin küll, et ma ei oskagi öelda, mida ma mõtlesin. Ma mõtlesin, et on kõvasti võtnud, et enam peaks vaja peale võtta. Aga et selle ennustusvõistluse tegi, tead, et väikese võistluse, võib seda võistlus nimetada, jah. Selle, et ennustaksime siis iga üks teb oma pakkumise, et kes, kus, mis tiimis sõidab. Mea isiklikult Toyotas ei pannud latvalat ja seda takamootot ei pannud selle pärast, et ma usun, et kui nemad tulevad kindla peale kuskil välja, aga ma arvan, et nad tulevad sellisel juhul neljanda autoga välja, nii kui vahepeal siin oli ju, et tegi Toyota siukest väikest vimkat, eks ju, ja nad teevad, ma usun, et selle uuel aastal päris mitmed korrad sama keissi. Kas muidugi räägite, et pannakse mingi teine tiim ka veel välja. Kui see teine tiim pannakse, siis seal Jari sõidab kindla peale. Selles ma üldse ei kahtle, aga see on jumala vahva idee. Tead. Pani kohe rallirahva niimoodi sumisema, nagu mesilased hakkasid pesas sumisema. Tead. Et esimese raksuga kõik kohad teemasse ära, mis nüüd toimub, mis värks, mis asi see seal siuke on. Tead. Aga siis vist kõik jagasid ära, et väike vinka visati. Enne kui kuulutati see asi välja, aga kõik läks sumisema, kõik teevad ja see on jumala vägev, see on vägev, tead. Ja siis muidugi Rauno Paltser sai mingite vägitegudega vahepeal hakkama, tuleb välja, et tema on ka rallientsüklopeedia. Muidu ma kuulsin, et noorem kruuda, Kusta Kruuda on siuke, kes teab neid igasuguseid fakte ja asju ja teab jumala hästi, aga näed. Rauno Paltser polmistas selle asja ära ja nüüd me oleme 100% oleme täielik rallimaa, siin ei ole üldse mingit kahtlust enam. Aga jah, ei, tore saab olema ja ma ei tea, kes siin nüüd lähevad Saarema rallile, tead, siis hoidke seal ka lipp kõrgel ikka. Ja siin vaad ilus pilt oli, vaad kelle auto see nüüd oli, sorry, aga vaata siin üks vägeva disainiga auto sinna Saarema rallile läheb, et üldse sellest autode disainist, et kui ma räägiks, et ma olen enne ka öelnud, et mulle nagu meeldib, kõige rohkem meeldib välimused, üldse meeldib Ford, et Toyota, aga no nüüd me oleme juba enam-vähem ära harjunud, aga algul vaatasid üldse mingi väike Lego auto, ma ei tea, et kuidagi imelik, aga suur teema ongi selle miukene see värvi lahendused on, et milline disain on, sest ega Toyotal ilmselt okei see punane ja valge, aga need ei sobi, need on ilmselt japsil selle, et lipu värvid nagu sedasi, aga ma ei tea, ma ise pakuks välja, et see Toyota võiks olla pigem siuke tumedam, et okei, midagi on seda punast ja valget ka külles, aga tumedam musta ja punasega, et seda valget oleks vähem, et sedasi oleks see kindlasti näeks ta hängsim välja, aga niimoodi, siis see värv loeb nii palju, ma olen nii palju siit sõiduautosi vaatanud niimoodi, et vaatad, et mingid värvid on, siis on ta täiega vägev auto. Aga kui ta on mingid valet värvi, siis vaatad, et mingid täielik kökats ei kõlbada mitte kuskile. Et selles on, sidrunil on ka okei, neil sobib see punane ja neil on vägev, aga
Hyundai oma ka samamoodi. Hyundai iseenesest välimused ei ole midagi viga, see i20 on muidugi natuke väike, mul endale meeldib välimused see i30, mis muidugi tänavusõid autodena sõidavad. Aga ma leian, et selle Hyundaile ka see värvilahendus ei ole päris see. Tal oleks mingid teised toonid, oleks ta kindlasti ägedam. Aga siuke pastelne, sinine või lilla või mis ta neil on, see ei ole päris õige. Praegu sõidan kõik, ma sõidan nii rahulikult, siis jõuavad kõik järgi mulle ja siis nad mõtlevad, et mis see vanamees kükkutab seal teist. Aga ma ju teen filmi, kas ma ei saa niimoodi kiiresti panna. Ma saan sedasi panna, nii kui Ott ja Martin seda reket teevad, et seal 70-ga sõidavad ja pärast vaatavad topelt kiirusega läbi, et siis tuleks nagu 140-ga. Kui ma siin niimoodi sõitma hakkan, siis on jama. Aga praegu ma natuke panen kaasi juurde, et see mööda ei saa. Ei no mööda ta võiks saada, aga ta on käru nii kui nii taga, aga ma ei taha tullut närvidele ka käia. Aga jah, nii et ärge pahan tegema, ma lähen, mõtlesin, et teen nüüd kuni pühapäeval endale netivaba päeva. Koju jõuan ja siis tõukan neti pahti välja tead. Aga jah, no näi, see oli ka veel vägev, et siin keegi postitas pildi, seal oli lööbist pandud. Lööb on ikka tuli mees, toodeb igal vabal momentil teeb trenni tead, nägid. Seal oli, et Õkva tegi seda Hispaania ralli jaoks testi, tegi traktoriga kogu. See on ikka kõva sõna tead, ega õige spordimesega see kasutab iga võimaluse ära. Ma muidugi eriti ei kujuta ette, kust selle traktoriga teeb seda, aga ilmselt nii oli see asi. Ja praegu veel just natuke aga tagasi, enne kui ma kaamera sisse panin, siis ma vaatsin. Seal on keegi pannud selle Walesi rallilt selle video ilusti üles ja ta oli juba mitu päeva tagasi pannud vist. Aga vaat just see niuke lahe värvide mäng seal oli. Ilusti vahepeal oli, et siuke ilus juba väljas hakkab pimedaks minema, et aga siis siuke ilusa sinisega taevas siis tume mets ja see tuled ja valge, kus see pass tuligi nii ilus suur vöö üle terve ekraani, sinine must valge ja Ott sõidab igavene vahva. Siuksed asju ma ei tea, kas nad seal mujal maailmas ka tähele panevad, et isegi värvid on meie poolt, aina niimoodi. Aga jah. Ja selle panen video ka, nüüd panen YouTube ja see, mis ma eelmise tegin, selle panen ka sinna YouTube'i ka üles, et kes Facebookis vaadata ei saa. Ma ei teagi, ma ei olegi vaadanud, kas Facebooki oma saab ka vaadata niiku telekast, et see YouTube'i oma on selles mõttes hea, et siis saab telekas sellest mõnusalt, saab suurelt vaadata, suurena palju hängsin. Ja siis ma käisin täna käisin Pärnus, käisin seal Rimis, seal need kõik võimalikud teleoperaatorid ja värgid, siis need telefoni oma operaatorid ja igast elektroonika poed ja käisin uurimas, et äkki on mingit siukest vidinat Bluetoothi, et näiteks paneks siia külge, et heli paremini tuleks eriti kui õues teha, et vaata selle Bluetoothiga võtaks, et heli oleks parem. Muidu ma pean kogu aeg nii lähedal teile olema, siis ma saaksin natuke telefonist kaugemal teinekord olla, et rohkem liikuda ja hängsim oleks nagu. Sest ma selle juhtme värgiga proovisin, et kui kõrvaklappi juhtmetega panna, et panin, et toda mikrit, jah, jääb hääl küll, aga siis oleks, ma arvan, et see selles mõttes ei ole päris okei, et siis kui teie seda videot vaatate ja kuulete häält, siis oleks siuke tunne, nagu ma ise helistaksin teile, siin räägiksin, nagu ongi nagu telefonist kuuled, see heli jää päris selline, nagu tavaliselt räägin, nagu muidu video. Aga käisin ja võtta ei olnud ühelgi elektroonikapoel ja ei olnud nendel mobiilioperaatoritel ja kellegil siukest vidinat ei ole. Ma ei tea, keegi, kes on siuksed selle asja peal rohkem kursis, et kes keegi teab, et on olemas üldse siukest mingit mikrit, et mis oleks ainult mikker Bluetoothiga mingi väiksega, et saad kuskile krae külge panna või niimoodi, et siis oleks jumalast väge, kui saaks teada, kus siukest asju saab, et niimoodi. Alati, vaat kui väljas on ka, siis keegi kunagi ütles, et oo jaa, et näed, et tal kehva heli. Mina olen ükskõik mingus sead, me kuulnud, heli on kogu aeg jumalast okei. Ainult see kui õues, kui ma selle selfie sticki otsas tegin, siis vahepeal kui see tuul tuleb, vaat siis see tuule teema oli, aga oi siis kõvasti. Aga muidu suures plaanis oli täitsa okei. Aga jah, näed, nüüd ma siin sõidan, siin on ka jälle üks külast, jälle läbi tead. Ma läksin veel spetsiaalselt väiksema tee peale. Siis on nagu hängsam sõita rahulikult, muidu selle
Pärnu-Tallinn maantee peal sõita, seal on vähegi nadi, aga homme, jah, homme ma olen pealinna, nii et kes pealinnas on, seal see oli ettevaatlikult ja tuleb sinna rekkamees sõitma sõiduautoga sinna Tallinna linna vahele, et äkki saa hakkama, on, võib juhtuda, kõike võib juhtuda. Ma kardan Tallinnas kõige rohkem seda parkimisteemad, väiksega tahad minna kuskil, tahad parkida, seal parkimise kool igavani jamad ja vaatama, kus võib ja kus see või üldjuhul või mitte kuskil kool ja siis on see täielik jama. Aga jah, pange veel mingid siukseid vahvaid asju tehke üles, aga see oli küll päris hea ja antke siis teada ka, et okei, et see, kes seal võidab selle rallipassid, et sinna Ralli Estoniale tüüa sellest, aga muidu ka niimoodi, et see oleks siin kaedikult teada, et kes kõige õigemini nagu ennustas või pakkus seda rallitiimi. Natuke juhtus keevasti, et see värk kuulutati välja, aga siis tuli kohe kuskil uudis peale, et näiteks, et Sordo tegi lepingu ära. Ma nägin, et aga me ei bluffigi, me ei mõtle midagi, me lihtsalt ennustame iga ükste oma pakkumise ja siis saame hinges tunda ka seda, mis tunne on, kui kaotad, et näed, ma kaotsin, mul ei olnudki õigust ja siis me kõik arvame, et me kellegi iga üks, kes tegi pakkumise, arvame, et temal on õigus. Aga vahet ei ole, aga jumal huvitavaid pakkumise on. Ega ma tegin ka niimoodi, et ei saa seda siin nii ehk naa panna, ega mul ka seal mõni pakkumine on niimoodi, et kus ma ei oskanud öelda midagi, aga ma olin oma pakkumise teinud ja nii jäid, et sest Ösbergi ma vist ei pakkunud kuskile poole, aga ometi ma arvan, et ta saab ka tõenäoliselt kuskile saab. Aga elame, näeme, vaatame, põnev saab olema ja olge tublid ja varsti teeme jälle väikese saatiseks. Mine tea, ega mul võib siuke hull juhus juhtuda, et homme ma õhtupoole olen seal, kus mul see grill tee peal on. Seal võib äkki juhtuda, et ma teen ka, mine tea, ma vaatame endale assistendi, kes äkki hoiaks mul seda kaamerat ja võtaks mind kaugemalt kuidagi, et siis oleks kuidagi hängsim äkki, aga ma vaatan homme. Aga ilusat nädala vahetust kõigile, võtke aeg maa, ostke naistele lilli, ma ostsin ka täna naisele lilli, lihtsalt ei pea olema tähtpäev, lihtsalt nii sama võib ka, naine nii arvas talle peab vahepeal ikka viima lilli. Okei, tšau siis!